Natala na nga mag-release sang fuel subsidy ang aton gobyerno in the amount of more or less approximately mga 3 billion pesos. Para sa ano nakadamo man. Ariyo, ang modern jeepney kag UV Express unit makabaton sang 10,000 pesos. Ang traditional jeepney drivers makabaton sang 6,500 pesos. Ang motorcycle kag delivery service riders may 1,200 pesos pagi sa e-wallet distribution system. Ang mga tricycle drivers makabaton tag 1,000 ka pesos. Amo ni siya ang ipanagtag nga fuel subsidy. Ang pamangkot, ano kadamo niya magabaton? Kag sino ni ang makabaton? Paano gin-identify ang mga beneficiaryos ni? Masugilanon kita sa ato sining transport group diri sa siyudad sa Bacolod angot sining fuel subsidy. Online sa Firing Line. With amigo naton Diego Malakad sang Undok. Amigo Diego, maayong gabi and welcome to this Action Firing Line. Sir Boy, maayong gabi na ako, maayong gabi sa itong mga listeners, sa itong mga driver, maayong gabi. Oo. Ano ang inyo ning reaksyon sa sining fuel subsidy ni? Una mamangkot ko bala, dala man kamo sinidre? Actually, may ginpa-submit na kaming position paper. Nagpadala na kami na sa DILG, nagpadala kami sa LTFRB, nagpadala kami na sa LGU. So, ang DILG, though, I think pag-insindi na mo, ito daw ni Ngas Pugon to, no? Ang sa LTFRB, so, may requirements na silang pertigi ka bugat nga kinahanglan mo magawad ng isa ka apps kag cellphone nga touchscreen. Hindi may pirmahan ka na nga the memorandum of agreement. And then ang sa tricycle, mungol na kami na Action Boy, nag-submit kami na actually daw ang pag-intindi ko May, June. O sa na-aprobahan July, screen nila August, due tayo na lang nabilin. So buong manog, isa na katuig, yung isa ka bulan, kaya linaway ng mga driver sa tricycle, kaya puros lang pasalig. So why na namang gina-entertain, ang hambal ganit na nila Action Boy, yan, nung tapanakon kay isa ang damokon, ang atong kabayo, lipong na bala. So, kung nag-abot, thank you. Kung wala, wala ito na punta ko mera. Diyan ka, ano itong inyong opposition paper nga gin-submit sa sining mga ahensya sa gobyerno? Ano to siya? May ginatag na sila sa among guidelines. May submit ang tanan nga legit na mga ngala, no? So, pag-submit namon sa LTFRB, nanawag sila nga masubmit tanan ngalan, tigong submit mo na namon sa before pa na election. Okay. Actually, may kasi na sila mga almost 2,000 ang sa amon i-submit. Pero ang pag-insindi ko, amot lang kung tuod na hindi makapasar ang pila ka graduating na mga salakyan kay that time ang gin-screen nila nga it-is out kami during March 2022. Galing ka gin-extend up to May 2022 kami election, and then gin-extend naman up to November 2022, nag-extend up to March, nag-extend up to June, kasi mong gin-extend naman up to December. So wala na ang mga driver, ang buhay na gapanilag siya na, no? Kaya ang kabudlay bala kay ginainto nilang tao. Dapat hindi niya gobyerno ang nagapadalagan sa Ligabay, administrasyon lang. So hindi mo siya ma-blame kay wala man siya nag-represent hindi sa transport industry, kundi pipila lang ang mga masukog nga pinagalabi dahil unang traditional nga mga jeepney subject for take out ang mga modern jeep. Halos dito sa semana nag-report na sila. Tipro kayo sa report dire sa balita dire ang traditional jeepney drivers makabaton man sang 6,500 pesos. Actually, tatlo na ka 6,000 kung isipon mo kay during the time ang amon sila ang hambal 6,000, no? Ang sa driver 6,000, ang sa operator sila daw 21,705, no? Sa tatlo na naka-pising. Kaya tatlo na naka-pising, kung may kamot, may mag-abot naitsubong ika-up na na-pace. Ang bot kung nag-aabot, di man na kag sino nag-akamol, no? Kaya kung basihan mo ang distribution nila sa fuel subsidy program nga sa isa ka bangko ginapanagyan sa gobyerno, dapat na itihin ka. So kung ginbaligyan mong ino sa lakyan,
Ang itim sinato sa previous nga owner, ang nagbakalya wala na na. So kabudlay mo i-contest kay wala sang sale and transfer, kabudlay na istoryahan ang parte sa transport. Kay wala sale and transfer, pero pwede ka baligyanay. Kay ang problema nato number 1, yabal ko na gid lang, ang mga abogado natin sa bilog nga Pilipinas, wala niya ginarespeto sa LTFRB as line agency. That's why ini mga deed of sale natin nga mga notaryado, wala kaya kapati ang LTFRB, ay nila gusto kung ano lang yung ila program. So balik kita sa fuel subsidy, wala sang implementing rules and regulation kung paano ka mag-comply. Ang ilan lang niya sa radyo lang sila, sa TV, sa mass media. So i-comply mo lang na yung i-comply, ika-apat na ni Action Boy nga pacing kung matabo. Kung amo, ginapa-comply lang kamo, daw ay man tupa. I don't know kung nag-release gid man kag sino nagakamol sila. Pero may nakilala ka naman ng mga drivers diri sa Bacolod, especially mga katapo ninyo sa undok na nakabaton sang atong nagligad nga fuel subsidy. Ang second chance siguro ang pag-intindi ko out of 2,000 plus namang kamembro na may araw guro mga 30 o kung 40, hindi lang ko sure, pero between 30 to 50 lang out of 2,000 plus. Amo nang nasiling ko ba lang ati ga balita nga mga hatag sang fuel subsidy sa mga drivers, why man ang natanaw ko diti ano kadamo ang maka-avail sini, anong pag-identify sini sang mga beneficiaryo? Oh, that's right. Namin nga pamangkot pagsabay, no? Kaya namin sila tani, ang aton nga fuel subsidy, balik sa bala gamay lang sa Aquino administration, okay, para direkta ang aton nga mga driver makadel, tanan na nga budget sa gobyerno, ipagi na marching order sa DOE, ipagi tanan nga gasolinahan. Tanan nga gasolinahan, may connection boy na may DOE lane, bala, na tanan nga mga public utility vehicle, bala na lang niya mapila, kaya para automatic pagwa niya, makuha dayon ang rebate. Hindi katulad subong ang fuel subsidy magi sa landang, iprinda sang driver sa hindi ba lang mga burang usong nga panguliktad law-adlaw. So dito na yung kanto. So ang corruption sina from ATM, may underground gani nga asure gida sa taga-grupo natin sa Tagalagbang. May nagamani making scheme gani nga Tagalagbang. Dito yung ginabayluan na dayon pag-release. So I hope maintindihan ninyo ang advokasya niya nga amon kung may mga data kami, kung may mga picture. Sinagaling hindi na gusto kong ma-offend. Ang ginambal ko lang din sa radyo ang matutuod ng sitwasyon. But ang amon nga referral o kung suggestion na ipagi ni sa DOE lane para direkta nga makalambot sa aton nga mga driver sa jeepney. Okay, atong pamangkot kung paano mag-identify sang beneficiaryo sini ang gobyerno naton. Bore namin. So regit sa taga city administrator. Yambal ko lang negative pamangkot ni National. Ang problema ni ko ni masubmit kami driver's license ang driver, franchise ang unit, kag ORCR. So action boy ko ni screen na nila, maprobahan na kay ang implementing rules and regulation before mag-end ang July 30 ang 2022 dapat kumpleto na natanan. Naglambot karon sa August. Pag August na kuno may expire ta nga August, September, October, November. August, September, October lang kay wala pa November kay December. Inang duha ka bulan na nag-expire, pasubmiton niya na liwat sang bag-o nga papilis. Sa tiyak na ila na iya kasaypanan kay wala nila gin-release ang budget. So may ma-submit ka naman liwat papilis, no? So kung hindi mo na siya ma-comply, i-return ka nila sa master list. Amo na kapila na kami mag-submit. In ang Federation sa Tricycle, galilingin ang ulo. That's why, nagligat si Mana, naglinaway naman mga grupo, namang kasi sila nila na-release na. Sila kasi hindi man na magkanto sa akon, kaya mo na ma-claim. Ang problema daya, kaya nga ang aton nga mga representante sa administration, basit may mga ginapukusan lang nga priority action day. But mo silingon gali nga ang nag-process na diri sa aton official naton sa syudad? Yeah, ang jeepney kag ang tricycle maagi na sa city administrator. Okay. So sila na ang validate. So amo na gani kay nagdoble no kay ang line agency nato ng LTFRB kag ang DOTR wala sang database. Wala sila sang actual kundi ang aton nga LGU. Yamo na yung may hawak sa mga nagagawad business permit kada January mo. Sila yung actual. So dira naging kuha sa LGU ang mga record action day. So sila nang kasubmit dito sa sino nga agency nga submit sa DOE sa din siyang agency DBM?
Actually, ang kung i-submit na sa LGU, sa LTFRB, ang LTFRB masubmit na sa DOTR kag DILG kay may duet memorandum circular ang DOTR kag DILG. Okay, before na siya aprobahan ng DBM. Ambot kung galambot yun na sa DBM kasi wala kami kabaton sa until now. Amo ni siya nga na delay ni siya tungod sa inang joint na memorandum circular ginhulat din na kompleto pa, no? Pero ang question naton, let's say sa city administrator dire ang submission sa ninyo nga mga drivers. Dira gina screen. Ang nasilingon nga sa 2,000 pesos sa undok nga nahimo lang 30 hasta 50. Dire na di sa city administrator gin screen o dito na sa babaw. Dito na sigurong LTFRB na. Dasan ang sa tricycle niya mo na gin-submit na mo na almost 190 ka legitimate. Subong na aprubahan sila kay katatlo na gin-screen. Ang 190 daw, ang pag-insindi ko nakalabot siguro mga 70 plus na lang. Sige, kada bulan screening. No? Paano nga ako niya, ginahamba ko lang matutod. Hindi lang ako dumasin mga amigo ko. Kaya mo na realidad kaya dapat mabalan sa atin ng mga driver sa tricycle. So, anong ginapaabot natin siniko sining semana ng pagpanagtag siniko mo sa ining fuel subsidy dako yang kuno dako ang mga modernized jeep ito 10,000 ang atag ang traditional ito 6,500 lang. Nautod si kuan din to ay i-redial sa Biliogbe kay balok ang aton nga linya na naga-utod kung kuan no. Sige. Nautod si Migo Jigo. So mo ni, no? Dali lang kita kay ipamangkot lang ni si Iabla. Kay we are talking about undok lang mo. Ang undok nga Migo Jigo, nautod kita kadali. Mamangkot lang ko siling nimo sa diri sa aton sa Bacolod sa undok lang ha, we are talking about undok lang, no? Yes. Mga 2,000 ang nag-apply, ang nag-submit sa requirement. Ang naaprubahan mga 30 to 50 lang amula na siya. Yeah. Ang iba niya nung na yan, why na yan batjag sang kwanaw? Ako ya action boy, pati siya pambalon mo. Surigit sa mga pamilya. Like for example, may napatay na tanga driver, no? Naaprubahan na ng iyang napatay taga Sagay, 2, Escalante, isa. Daw may kabangkalan patay sa. Siyempre sa Bacolod, damo na nagkalamatay. So karon kay naaprubahan ng ilang ngalan. Kag hindi na siya maklaim. Amo nang dako nga pala mangkutano namon mo. Kaya hindi na namon maklaim, why na siya may makaklaim. So ano matabo sina, mabalik siya sa kabansang DBM kay kwarta na aksyon. Nakakabudlay bala sa tricycle namon di. Particular lang sa isa ka barangay ang napatay siguro do hindi ko makuan out of 190 nga naprubahan ng 70 plus. Dapat patay kami do 4 na, I think 4. Pero ito na ilang nalan, aprobado na yan. So, paano na siya maklaim? Hindi na maklaim sa ibang nga tao mo. That's why ginambal ta ni sa kanginan para mismo ang mga ara sa LGU, ang mga sa line agency, LTFRB, maminsar kung anong pinakamayo. What is due to Caesar, give it to Caesar. What is due to sa Ginoo, yata gina sa Ginoo, kagang para sa tao, para gina sa tao. Correct. Oo. So, ang inyo, tani niya, imbis na fuel subsidy, ang ginapaboran nyo, tani, ining direkta sa gasolinahan nga may, kuhan ka mo dira, may discount or whatever? Yeah, ang atong the late President Aquino nga may DOA lane lang para wala na korupsyon bala. Direkta niya ang driver nga ang iya ma-save nga almost 60 pesos. Mapakali na yung bugas 2 ka kilo kay that time daw 30 malang bugas. Subuti kung makasave kada mga 20 liters, 20 di ka to 50. So mapakal mo na iya bugas pag puli mo. Hindi ta na pagulaton nga magtinikal pa ang DOTR nga mag-release ka mo niblang ambal nila. Mas mayo pa na the next one, wala na lang sila magpadalo. Ipos-ipos na lang, no? Wala mag-rattle ang aton ng mga driver nga pang tiraho naman nila yung mga leader. Tisan o tatukli mo. Actually, hindi kami naka-claim action boy. Isi, Pabla, mag 2,000 ka mo, 50 matagaan, ang 1,950, tiraho na ka na. That's why, kabalo ka lang action boy diri sa area na kon. Pero nagligad yan, nagabal na po nga may ipon ka balatanan, mapunta to sa line agency, kaya para mabala nyo, direkta mo kamo makabati, kaya kabulay kung isa kong leader lang, basi lang ginambal nila nga, ginakwarta na mo. Ang lahat pag ito may magsutsot?
That's why, kaya rin mo, sakto gina, pinagsut-sut pag-idingan na release na blaw, ginagamo kami dito, gatayan man ko nila manani kay na-release na kuno, may gasut-sut man, may harap man na normal na action work. Teka, nagbalita, subong si Manda, i-release mo. Nagwa naman ang balita. Ako naman ang balita, boss. Kabalo naman ito sa Action Radio. May harap ka mo dan online. So, sa tanan nga tagpalamatino, ginambal ni namon sa radyo ni Action Boy kaya para mabatian nyo ang real nga nagakasabo. Nga hindi tanan nga ginambal naton automatically ma-release ang administrasyon kay damo man na kung kisa nagapangayo man budget mo. That's why kung may ara Action Boy, salamat kung wala maulat kami. Sige. Amigo Jigo, salamat kita sa imong time ha. Thank you very much. Thank you, Action Boy. May gabi, may gabi ba kulot. Firing one!